Damir, kaj reči po takšni tekmi? Dolgo časa je kazalo, da se bo iz Stožic Celje vrnilo s 3 točkami na koncu. Izenačeno, prednost ostaja 7 točk na vrhu. Kako povzeti vse skupaj, kar se je dogajalo danes na tekmi? Pa nekako pokušavam kupovati ovo vrijeme od utakmice do sada da se malo smirim, ali još sam jezen baš zbog toga jer dojam je cijele utakmice da smo došli po bod, što nikako nije istina. Došli smo ovdje pobijediti i nismo zadovoljni s ovim. Imali smo tu pobjedu u rukama, patili na momente definitivno, imali priliku iz kontre na koju smo ih navlačili da nam uđu u sredinu, da nam ostave prostora, završiti tu utakmicu i sa drugim zgoditkom. Nismo to uspjeli na kraju, praktički iz onog gdje smo najjači, iz našeg prekida, iz defanzivnog prekida koji do sad je jako dobro funkcionirao, primimo taj zgoditak i neću reći da smo na kraju spašavali bod, čak naprotiv. Nakon toga smo stiskali visoko, nakon toga smo radili pres i nakon toga smo pokazali sve ono što smo htjeli da pokažemo već od prve minute. Zagotovo lahko veseli karakter in koliko časa so fantje kazali prav to, ampak zakaj je Celje danes toliko trpelo? Kad tražim pozitivne stvari, uvijek tražim pozitivne stvari, je to što nismo zadovoljni. A to je velika stvar, kad na Stožicama nisi zadovoljan sa 1-1. Nismo zadovoljni, kažem, zato jer smo vodili, ali nismo zadovoljni jer nam je falilo malo mrvica hrabrosti. Da smo digli tu liniju 10-15 metara više, sve bi izgledalo možda bolje i možda bi i prije kaznili Olimpiju sa tim drugim golom. Ok, ostala je bodovna prednost 7 razlike, i sa 10 i sa 7 svijet ne bi stao, još je puno toga ispred nas, tih 7 boda nas drži napetima, serioznima, ozbiljnima kakvi i moramo biti i ništa, gradimo dalje. Ako je neko mislio da ćemo se prošetati, bilo koja momčad ako može računati s tim da će se lagano prošetati, ne, prvenstva se osvajaju teškim krvavim radom. Z Olimpijo se je začel niz 3 zares zahtevnih obračunov, naslednji je Maribor. Vemo, kako zahteven je bil obračun v Ljudskem vrtu. Maribor je na začetku spomladanskega dela dobro začel, zagotovo še en izjemno zahteven obračun. Je, i to me veseli. To me zbilja veseli. Momčad smo koja je prva, momčad smo koja pretendira na prvo mjesto i jednostavno volim da je teško, volim da smo fokusirani i volim kad pokažemo da bez obzira što je teško da možemo, vjerujem da ćemo to pokazati već u subotu protiv Maribora.